Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ras Kaffara damma bada kinki hine katatatoob kuse yugullabi nagassine Jibuuti baddal taybuliki. Ayruk nammatur daagu yi barti daagu kinni duddal arxiba fiiruk daagi Mis Xassan. Daagi Mis Xassan tanimi Jibuuti Islam bara fana takke tan xarsala Turkiya takkela namma billat kinni luk urubtim. Caalam daagu gittamaka Urubal yubli nus gubin nicna kaadu tumbullim kinni tawaydi yaban. Tokai aboqsiktenim daagi Mis Xassan daga difa kotu yarsi daagu. Tonna ka aboqstina daagu camdatsina birimi asaku Jibuuti meri tonna Hôtel International de l'Escale destahni yamma dabala. Cafayda kinni garsenimi tuhu rakaka dintuhu malaka yan yana masa kadil gifta Qaasim Haarun Cali kiyey. Tonna hele suga hadda xagdah malaka yan gifta Saciid tonna kadu gubakkinni tu cafayda atikkimi tokkiri. Ekunnaba carmucu tekki tu warxi tawaya eri luku arxuku xaafu tassa culti duureni hiyaki tonna kadu Jibuuti meri danuku. Etu maraha cafayda kunnaba tonnaha boori haraw kinni abinimi tokkiri kunnabaha. Keni heni henin boori tugaxa etiki tu masa kadday usun beni hin tama tawa kadu keni lixeni hin mas'uuliyata tas xasse tanim kinni tu masaka mas'uuliyata tas xasse hin boori haraw kinni ken habenimi tokkiri tu mas'uuliyata ken lixeni kadu keni lemcem kinni caagi takai. Tokkil tu cafaydata mangus culti kinni itengirimi tu warxihi cafayda carmucuku namma malak miraxsa kinni tekkimiyi tokkil tu kala kadu Jibuuti kinni ayta magaala sacali danukuyu. Illu ku arxuku xaafu tassa culti tonna kadu kulli makaftal mugaciseni kadu de anukuyu Jibuuti sidixa makaftal balbala komini. Bal cusuyu ras dikka akkinuku tu sidixa makaftal cusubuk mugaciseni hiya mari kadu de anukuyu. Arxi hiya magraka ayuntinu xaddulu kulli xaaftal mugaciseni yan saculti hinkihi. Mas'uuliyata boori haraw kinni abenimi tu mas'uuliyat saroyu ken heni hiya. Taway kadu gibdi tama ken cambalta harasi mas'uuliyat kadu kena muriyani. Tu mas'uuliyat kadu yabceni faddintam kinni tokkil kadu sunu kena tilli henimin. Tokkil Jibuuti mer kinni yabtemi Jibuuti mer silca rakabi yabal kadu caddoysenimi tasaku tahyul kadda sharafaya. Naba murufu yu hayta yanam kinni Saciid Daawud Maxamed abihi yabal caddoysemi tawaya. Taway kunas ka kana nanu huna waqti ta mas'uuliyat neri xeni iye nanu mer kinni kuto kala kadu tan saculti ta kadu xaafu ta abs kadu miga cati kitani tanna doorulu makaftiti doorulu ne doorini tawaya ta mas'uuliyat namulini kadu ta kona sanataha namul anele ta kona sanataha kadu Jibuuti carna mace tama mice gurral tonna kadu abnam kadu namulini mas'uuliyat kinni nargi hiyanam iye taway tonna maya ini miga cay tonna kadu yuluk tami tahni yamari miga calinki Jibuuti humunu habba kadu kursi kada gaxsayanam iye humunu habba xukumat mirax masa kadil gifta Ismail Cumar Gelle fiirsi heni yan taddirah gubal tamitna tanki yusuku neli xe mas'uuliyata rasi mas'uuliyata namul hiya kadu neli mcem caagita yanam kinni caddo isim. Kal xigiltemi rakaka dintuh malaka heni masa kadil gifta Qaasim Haarun Cali kinni Qaasim Haarun Cali ka tonna kadu bihi yabala. Caddoysi henim tonna kadu tasaki xaflata kadda farxata kadda marfu ka tam kasisi tasaku takkil ta marifu xala. Yabama yu kadda sharafa kadda marfu hate henim ye ta cafayda tugaxa itiki Jibuutik meri. Meri to kala kadu conseil communal arxuku xaafu tassa cultiyi kasleye Jibuuti kasu sidixa makaftihi xaddulu sinan kadu hin saculani cafayta saku takkile degetina ma to kadu kadda te yanam iye ta mas'uuliyat kadu kadda mas'uuliyata ken lexena mas'uuliyat ken us kadu yamcem ken caagita yanam iye taway kadu ken haynan saru kadu naka haynan saru hinna ta mas'uuliyatay rasi mas'uuliyat kena muleni tur kadu giyanam kadu ken cambal sinta yanam iye Jibuuti humunu habba yanna masa kadil gifta Ismail Cumar Gelle taway kadu neli xe mas'uuliyatay tamari hamuleni mas'uuliyatinki kadu usuk fiirsiyan tadira ka kasamu kabna nan tama yanam iye to hinkihi humunu habbaha kursi gadda gaxsa yanam kinni rakaka dintuh malaka bihi yabal kadu silca raka caddo isim. Kal xigiltem adda xagdah malakinni adda xagdah malak tonna kadu silca raka bihi yabal kadu caddoysi yanmi asaki xagidihi cafaydata sin lukan galim naba murufu yu hayta yanmi ye ta cafayda tugaxa iti kadda cafayda yu kadda sharafa yanmi ye tonna kinnu kan taway adda xagdah malakaha illu sugaha anuku tawaya meri to kala kadu conseil communal arxuku rakakayti tonnaha Makaftittes Cultiyyi dur heni hiyyaha us kadu yaqini mas'uliyata kadda mas'uliyata yanem iyyih. Ta mas'uliyata kena moliyani ta kadu kuna sanataha tama kadu mice gurra labana kena caagitnah Jibuuti humunuh habba kadu ta daqalle us kadu demokrasi tunah kadu rassida dalah kadu bara el cudin kuraka fikiraka kulli maral kadu mas'uliyat tabisaka ta mas'uliyata kadu isnamal yaqini kadu katataka nebiyah kay siyasah macani yanem iyyih turinki kadu kursiga geddaka gaxsah mas'uliyat illi yaqini maral kadu mas'uliyata yamcem caagita yanem kinni marak isla caraka bih yaab Allah Caddu Isim. Toh gamadal caafiyat wazarat waqtah hen dhaagu kintenimi caafiyat malak mas kaddale Dokter Axmed Roble Cabdi le saaku isima dabal tunah kadu anqaraw lih yellemi Kuwait ijtimaaciyetan erga kinni, Kuwait ijtimaaciyetan erga tuh hadxita waya Jibuutiki lubbi candirihi xatuh ijtimaaciyetan micema bittu dhissuh kinni tuh unji kariteti fadxuku tu micema bittu dhissuh saclah ini Dokter Faysal Saciid ki tuh kalah kadu Dokter Hisham kallu kanuku kinni malaka faymetenimi malak isima dabala konna bal garayyuh kinni garayyih tukkir kadu wala kinni kelli kursina madda fanala Jibuutiki Kuwait fanitaniyan calaqat ki fantarot kadu dukkar xuk yaabeni tukkiri Cabdulqaadir Xuseen tunah kadu Jibuuti hafak Kuwait ambassador geytim hiyya kinni hara kadu ken fani fantaraw bixissih tenimi ta saaku tugaxa itiki malaka Jibuuti li cundanek ubukyak lubbi tacabiluk yaabki henurriyani mangi mangi kadu cunda barli henurrihi lubbi candidu kinni kadu tama dhisu abtu waytam tama dakaatir abtu waytamay tokkel malaka karaba medical arxuku caafiyat arxuyu tunah barrittir geytim heniye mara Jibuuti inayta magala fayyamatin dudda alliwa hiyya amuh gedan mihtamay duma gersaq sugine hiyya kadu newa kirsittun yanem kinni yemi tokkir kadu candidi tamsittalluku illa mnanna xubbisinnuh tolu ne xatittu yanem kinni marak yanam tu marak yem. Toh gamadalla Turkiya fana haystinnuh Turkiya waqtah hen dhaagu kintenimi yanfakakac malak mas kaddale Gifta Xasan Maxamed Kaamil ki tunah kadu yanfakakac ergay kalu geytinte Turkiya fana haysitti tokkelle Turkiya la Rajab Tayyib Erdogan Turkiya bahini hiyyan baaxittarataha kinni kacembisenimi tuhu Islam barraha xaddolu yifukunihin mangu gortintani tanna digirittihi anakar kinni Turkiya takimi tuhu Jeux Islamiques arxukuyu tokkelle tu digiriti Jibuuti tingile Jibuuti kadu ardi xaddolu Maxamed Ismaacil cistahiniyan xilimi 3.5 metirihi ardala lak cubbilat kinni orbisemi tu kalah kadu karxi giltemi Muumin Buux Gelle tunah kadu naxasa billata 10000 metirihi ardal kadu orbisihi tokkiri mangu mari tunah kadu tu Jibuutiki fédération ki tu kalah kadu Olympique xaddolu Jibuuti hafakka saclah tani tanna ceesha garat ken luggiti maka kinni tu cafadat kadu Jibuuti xilema tengilimi tokkil malaka isi gabakka kinni Jibuuti nama xilemiyi dahab billat orbisi ken xas billat orbisi hiyyaha billat harawami Xasan Maxamed Kaamil tuhurinki kadu nabamru fu iyyihi arxihi tama nama xilemi Jibuuti migaca Jibuuti muddacino Jibuuti bandirata fayyihenimi nabamru fu kahaytem kinni malaka sisemi. Tama digiri tugaxa itiki tawaye Jibuuti Islam migacala Turkiya liki digirli abtetani galaka mabarasitna tuh kadu nabam rufu ni hayta yanem kinni yanemi illa xabo tokkil malak kadu tu xilemaya Jibuuti migac fayya hayti hiyyaha isi migaca yanfakakac wazarata migaca fédération migacalinki kadu kursi gadda kinni gaxsi Jibuuti munu Jibuuti xukumati migacalinki kadu fayyugiya yanem kinni kene giye. Tokkille tu xilemiyi arda kanamaha tu futmatimeti hiyya kinni tunah kadu dhaagu isnemi dhaagu barakitti fuxalaya tu xilem kada bih yaab Allah Caddu Isi yanemi Suleyman kinnuku Maxamed Ismaacil kinnuku asaaku nabam rufu yu hayta yanemi yehi tu winkihi naharaka yanfakakac malak Xasan Maxamed Kaamil kursi gadda gaxsaha xigilak tunah kadu ceesha garadaya Olympique migaca kadu ne lugeytintaha ne wakrisah kullu cadi bara elcu ne lugeytintaha fadda haynam hani cukultaha ficinih takki kadu kursi gadda gaxsa yanemi yehi Jibuuti muna ba kadu kursi gadda gaxsa anu kadu Jibuuti migaca fayyihemi nabam rufu yu hayta yanem kinni uska bih yaab Allah Caddu Isim. Karxi giltem tunah kadu fédération sacal kinni usuk kadu isla caraka Faransa fatti abih yaab Allah kadu Caddu Isi yanemi ta saaku takkili Jibuuti migacala ta digiritini gilemi nabam rufu yu hayta yanemi yehi tu warxi tawaya nahar sadda wis kadu denen gilena digirli 700 metiri tunah kadu agagulne Ibrahimaya akkawaya ta saaku ta nama xilemiyi nama futmatimeti arxihi nama digiriki Laq qobbillat orbisih celemki ardabki tuh kalah kadu naxasbillat orbisih ardabki tuh Maxamed Ismaacilki Maxamed Mumin Buux Gelle kinuku us kad Jibuuti muddaciinu fayyaheni tuh linkih kulsil gadda kini gaxsa yanim kini caddosem. Agata candeh waqtah dhaw kini tanimi, agata candeh miraxa Jeneraal Zakariya Sheekh Ibraahim asaku candeki Sheekh Cusmaan Al-Mugacsin yan gasuku cibnah yirgenih madabala gara yukah beh yanimi taway Faransaawi eke abbah cusubuk gaxeh yani, Faransaawi candeki cusubuk abbah gaxeh yani yan Jeneraal Laurent Boiti kinih. Etukkili Jeneraal Laurent Boiti tugaxa eteki tawa suk kadu biddeleh yanimi Stéphane Dupont kini, Général Stéphane Dupont yu FDJ jeneraal takkil Jibuuti geytimaq sugeh haftuk tawa usuk cusubuk gaxi, etukkil cusub addaha prise de contact carxuku Jibuuti candeh abbat yungorwi etukkil Jeneraal Zakariya Sheekh Ibraahim si madabala konnabale gara yu kini kah abemi etukkil limiti henikkili kah garaytemi lieutenant-colonel Maxamed Cilmi Cabbane kini tuh kalah kadu kallu geytimaq sugtemi. Chef de cabinet geytimah yani commandant Maxamed Axmed Yuusuf tuh kalah kadu Maxamed Qayada Xaaji Naaji kini etukkili Général Laurent Boiti limiti henikkili madabala tunnah kadu Général Zakariya Sheekh Ibraahim kah suge konnabale gara yu kah gariye etukkil namma daffanala. Waralili kulsen namma baaru fanat yani fantaarawki callaki sittellu kabit kini Jibuutiki Faransaawi kinuku yarxi candeh xaddur kadu. Mangu tamami sittellu kabana, tunnah kadu sittellu kurraastan mitiki kadu sittellu kulalini. Tama Général Laurent tugaxa eteki tawaya Jibuutili nammal fiyi takke Jibuutili geytimam kini warsimi Jibuuti kadu yu ma cusba yanamiye. Tunnama tawaya kadu candeh xaddulu faddimmatat tan fantaarawi kadu sittellu cusubuku mice gurral sudaduxun wana tama sittelluku mice gurral abun wanamihi waral kini namma daffanala tikkim. Ma ogtahay askariyow inaad tahay daallinkii gobannimada ugubiyo calankiyo arladu kiyirkanayeen. Tukkil ta gorri fanna haystennu caddu furdal tunnah kadu anfaka kaca xaddulu digirri anaakar kini tikkemi tuh tournoi ditte carxukuyu. Tu digirri tugaxa eteki anfaka kaca wazaarat takka ta gorri geytimtatan edde kini tukkil miraxisimiyi. Tu digir kadu carmucu kiki tu harxihi ta gorrili tawaya tournoi ditte carxuku xagay girsah sugeni yan digiritte kini tukkili tu digiritteyi carmucuku mice gurral tikkihi tu tawaya laxbat kak maktanaha tu harxihi mangu gurtintan digiritte kini Cafar Kucusuy tu kalah kadu dhabbudday cada xadduleni hiya katunaha tu anfaka kaca madca kabeni anfaka kaca kadu xulsana mikta digira kini tanimi tu kakasimuku suget baywayuhu sugeti katu digiriddi xulsini Cafar Kucusuy ki dhabbudday tu kalah kadu cada kaduma keni yan digirihi anfaka kacaka tennis de table tu kalah kadu ibi kucusuy tu kalaha pétanque mangu volleyball inkihi kini tukke kadu digirenimiyi. Ta gorriki préfecture ki tunnah kadu conseil régional mangu sacult kadu dangaluku tukkil anfaka kaca wazaarat takka tukkil geytimah luddi sacultinki tama digir kadu carmucuku girsehi tukkil rasikas lukin lukanuku dumak cadak sugetiki sugehan digir baywayuhu kadu idulay kadu digir lekken kadu arosuti kini ken luku rasikas ken luku tengile. Geytimtamay wo digiri kah naargena maggodda sugehi, anfaka kaca Malak Xasan Maxamed Kaamili, xagayaha cusbo digir waabi, wo sa dumak cada sugtehi sport xaddulu. Dumayan saaku luk sugnemi kaduna kak xabuwayanemi football, dumak digirak sugne football yanay pétanque yanay, jeu d'échecs takay way kakil kablak sugutanene ila ping-pong kinne xarra. Phase finale luk sugnemi. Wo sa kadu cundaneti inki gabeddes gel inki digirak sugeni akket tiyade yan digir hinnahay urih gedaha phase finale kinni huri finale kak raacahay. Ayyam gedeli lakatan ayyam inshallah kak gaba kalennuhuy. A digir kaduna duk ta gorri hinnelle akkemi fara sous-préfecture linkih kinni ama digir yanimi. Urih kaaduna kull caga gadaleh kak tacbwanu yanan kin warisnamay. Ahmi kinki cansat gaytima Casan Mucammad Kaamili, anfaka kac malaka cundaaniti gadda kah gaxsa, inni cundaanita faka kull sari gadda kah gaxisnahay, cundaanita macla, cundaanita tacbwamaha. Gorili numma gaba maggom marineh yacehi, arxehi préfecture ke, conseil régional inki gaba inne taskalle. Maggom kaaduna ninnah yammara hawenu yan association wayi, yakkel invité linoh naniki, député linoh, kull sari gadda kah gaxisna. Doyen Casan Cuseni, duma conseil régional président sugyahi, kull sari gadda gaxisna, habinna ninnah baha, woh inki kaaduna cundaanita le yankacnu, cundaanit Digrilu yankacnu kinnihi, gadda gaya kinni kah kinnama. Tokkil ciggelak yabtemmi Casan Cuseni, Arkaka migdisi tonnah kaadum abba sugi, haway kasluta gaytima kinnihi, us kaba yabsitaluku abbennu. Tokkili carsenek maksenimi maggo Digrittiten makseni. Ahmi inkihi kadda Digri, woysa baadol elle sugeh yan Digri kinnuku kaadu eddeyi, cagayay, cagayaha sinama, woysa barri marak lakat beni iyeni, raacah yammari kaadu waqti edde rubsutah yan Digri, uruh kaadu baritto takkehi, dabudda yablewe ur yankanay, woh inkihi keni kadda baritto takke, baykalti kinnihi, tet yala unkac keni kinna. Cundaaniti ahmi boolah ablewan faddintah, kull cadi kaadu ken elle kattatanan faddintahay, ahmi bidicehenihi inkayrot baytamma faddintay, gerak ractama caagitna kaadu nanu, woysa socoltih yammarakay, tohka caagitnama urri, uruku kaddam eddetenihi, baritto eddetenihi, hinna kaadu waqti rubsus kaadu keni keddeni, toh kadda tiyay toh tiyala, ahmi bisoh geddam caagitnama. Ha kadda Digir yakke, cundaaniti inki gaboye, Digir nagay rada, iskol elle alfi mekkeli, urri caanitamakay, maggom Digir keni heni, complexe sportif ili, anfakaga cadolye, maggo Digir abana, ama Digir kah micem kull cadi, wo uma tamomi ke, matlukanu ko imik raacanan gidehi, ur occupé abanan faddinta, Digir keni canan faddinta, maggom keni abanan faddinta, wo ahmi hawenanan gidehi. Complexe sportif ili araht fakmut keni, yani, kull Digir pétanque, ping-pong, daburak, échecs, gaba kucsuk. Toh gamadal tonnaha Jibuti hinnayi cayyu fanah haystinnuh, cayyul tonnaha katawaya cundaaniti tama gabah sugulli, toh kalah kaadu Samuril tamomi abbasitunuh, gabah suguyyit tama abonuh, adkakan keni henimi, tokkilitu adkakan kaadu, okon Arkakayaka, kull Arkakayaliki hin adkakan kinni, conseil régional madbe caddal keni henitu adkakan cayyukuyu, adkakan maaliya caddol tonnah kaadu coqoltetanimi, USAID disuyu, tengele Amerika disu kinni, tamakkel tama formation, kadda tudde keni calelitu arxihi 15 company dasatana sharikat tonnah kaadu eddi anukuyu tamakkili, cundaaniti tonnah kaadu kullim doolat cambalamaka inamaka tama sinnah kaadu gaba gorumbal cayyih daffiyamaka, Samuril tama billabaninihi, adkakanihi, us kaadu baritto kinni ken tabenimi tokkil développement social arxuku, ayyuntinu caddolu dadal mannal yakki arxuku kinni tokkilitu marah adkakan henimi. Taway kaadu Jibuti liggidina mal fiki 30 ki kunu yafi henin saku bisum marxu. Oku cadduktena tofe suktan faddinta yan mitaddira doolat dabbahaytihi yakakacsamu kinni tamakkil kaadu cundaanitaha kull Arkakayala kull kili formationat tahanamay tama formationat kaadu cundaanitaha gabat tamay tonnah kaadu isamu entreprise fakaystanaha sharkatita haystana sineh tamitanami caddolu ke yanficem caagitana. Tokkil ciggiltemmi tonnah kaadu conseil régional ciggile sacala heniyan Axmed Cali Sheekh kinnihi us Abi Cafar fasitaluku abbennu. Dadalki bisum marxu, cayyu kaddaki, cayyumma kaftootiki, iglak gabattani, disok gabattan kulli wacdi. Tohu tacarra sin iglah mano, cayyuk mano tascasse, cayyuk fooca tascasse, isin ceegteenik, cayyu ceegtam tascasse, isin fayyeteenik, cayyu kull sabahtam tascasse, toh inkihi sin gabattanimi. Nanu doolat marakay, baha cayneh, sinaf sin garil cayya caynahna wacdi, isin diirollafa kaadu, nanu diirollafa sini tikki, innek gamadala, aytike inti, isin takkeeni, isin beyteenim, sin katasna, isin abattaanam, sillu kabak beeniki, ni baaro, dadal addah miyyaya, bisoh arxilekkaha, lagacca kaadu miyya. Sin lagacca, baaron lagacca baahele. To wacdi, tacarra amri naamu baaheh yanay dakaakan, keenikan kacay, Neh mecemi kaadu ay maxaa yilluk sugeeni yoh warseeni, abaanam faranam yoh warseh wacdi, kaddam ruf yoh haytemi, nimri asaaku ahim aytil keenik raddetetti keki, ahimih bisoh marcoh diirolla fa keenih tikkinehi, beeloonu hiyyaanama. Keenik baritti, sinnih baritteenin kaadu, ani waa marah kaadu aytil, hayya, hayteensinti keki, kaadu erceh, cayyu kinti siini, diirolla fa siini, ayti siini. Toh ka ersi dhaguk sinnim casuusten takke taadi, tawaya caalan dhagu fanta benno, baad dhagu gita makka tanimi, orobbal tawaya hawakuru ka kacsamuku, nicina akox guwayti giddi taafem kineddi abaana maayitu tawaya orobbak kulli kel giraari gedda, tama giraari kaadu, gira barusehen yamari kaadu kaddam, ama calam kineddi abaana maayitu 10000 hektar atakki tani tana, baaru kinitu kel kaadu, gira di geddama yarxi cafa bay. 6150 hektar kini tawaya gira toxmetanimi, 10000 kama kene marinki kaadu dabacak dabbem kiniddi abaana maayitu, nicina geddama hayi, tama kel ka tablenah bombi gira bargusi kaadu hayro haddala, koonah lixaar xak kaadu gira bargusi tama kaadu kulli ki gedanam kinni warsanamay. Tohu hawa koroktimetimi orobbal nicina koxguwati gidi tofi Faransay, Ispanay, Portugalay kulli kelinkihi. Sinama tawaya timetintan nicina baagisa tohinki kaadu timetim hawa koray, hawa korokinihi. Toh ka kacsamuku taxa gidihi hawa baysi wanimi ixtiyar kaddam kaadu yanki xilini faddintam kini tawaydi yabanam. Caalan dhaguk toh kala hatanim tunah kaadu geres waqta hendaw kin tanimi geres badala, tunaha cunda fatet barta sugehin hiya marak fatet duntim kiniddi abaana maayitu maraka 29 yakki marihi ruuxi wadaanam dudeni tokkili, tanih tan usagad badda xarsatintan candi boolki 10ki inkinu mid sugehin yan fatetiki, 29 tunah kaadu ruuxi wadun dudeni 10te yakki marak kaadu lafa weni hamu wenim kiniddi abaana maayi. 60 kamu yakki mar tunah kaadu rabem kinni warsanamay tamah kaadu sinni baaruku. Dhagaanami huwaytuki mece dagigi guranaha. Asisino guranaha, orobba fangara sugen yamara kinni, tama mari kaadu geres badal kulli wacdi lefli kaadu geeti manaha. Tokkeli tama mara takke kulli kere baqsuge kaadu, mece beto disu kaadu ruuxi ka wadem kiniddi yabanama. Toh kay wagari macaani dhagu sinnim casuusten dhawisen tamakke taadi hadha caluk nanka xisen megadagiyaya. Gira kele dini ka kaasunan gori fa mucuk racay mece baray. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.